zungv souv jienv baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Baaux mingh yiem Loz-Nzung Sou wuov yiem 311 oc. Gorngv zinh ndaangc wuov zanc corc maiv gaengh maaih naaiv baamh gen wuov. Naaiv dauh Njoux Ziouv hnamv nyei hnyouv za'gengh ndaauv haic, guangc jienv tin-dorngh njang-laangc daaih njiec naaiv baamh gen weic mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh oc, tov mbuo yietc zungv souv jienv mbuo baaux nzung, nqa'haav laai nzung. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Laengz zingh Tin-Hungh aac, ih hnoi mbuo aengx duqv yiem naaiv duqv ceng mingh mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Dorh ziex haic nyei en bun taux mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi nyei mbuo mangc nyei hoc-dauh, mbuo mangc gorngv, maiv gaax waac gorngv the rattlesnake of life oc. Mbuo gorngv taux mbuo nyei waac se gorngv mbuo nyei nangh setv fai yiem mbuo nyei maengc oc. Hoc-dauh liuz yie gorngv naaiv norm se the rattlesnake of life naaiv, mbuo norm series, mbuo gorngv benx series mingh, mbuo borqv jienv maaih camv yiemc camv yiemc nyei mingh oc. Jiex nor tiv nyei baac gorngv taux mbuo nyei norm nangh setv naaiv yiem mbuo nyei maengc naaic, nyei ปัญหา yiem mbuo maengc naaic, mbuo yuoqc hnangv haaix nor haih mbenc oc, haih liuc leiz mingh oc, yiem mbuo nyei maengc, mbuo buangh zuqc jauv yiem mbuo maengc. Yiem Yo^han Sou 16 zaang 33 yiemc ninh mbuo gorngv, Yie hnangv naaiv mbuox meih mbuo, Oix meih mbuo caux yie juangc maengc siang, ziouc diuv baengh orn. Yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc, mv baac gunv bungx hnyouv, yie hingh jiex baamh gen mi'aqv. I have told you this thing, that in me you have peace. In the world you have oppression, but cheer up, I have overcome the world. So problem come to everyone, no matter how old we are, how young we are, we are woman or man, grandparent, father, mother, no matter what. We just a new believer, or we have become a long time or believer of Christ long time. Mv gunv mbuo oc, mbuo ปัญหา jauv yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo dauh dauh, mv gunv mbuo ndongc haaix gox fai ndongc haaix lunx fai oc, zoux ong fai zoux gux fai zoux fu'jueiv fai zoux gu'nguaaz-fun fai oc, mbuo sienx daaih Yesu mienh sienx daaih lauh fai mv gaengh lauh, mbuo jangx lorz buatc Tin-Hungh, jangx sienx Tin-Hungh mienh fai, fai mbuo sienx duqv 10 hnyangx 20 hnyangx nyei mienh oc, mbuo sienx daaih lauh mienh, mbuo dauh dauh mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc maaih ปัญหา yiem mbuo nyei maengc oc, buangh zuqc ปัญหา yiem mbuo maengc, buangh zuqc problem yiem mbuo nyei maengc. We all faces problem in our life. Mbuo nyei maengc maaih norm ziangh hoc fai zungv zanc-zanc zungv oc, mbuo zungv zuqc buangh ปัญหา oc. Jesus said that we should have peace in the midst of our trouble. Ziouv Yesu mbuox mbuo gorngv, mbuo zuqc maaih njien-youh hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Yiem mbuo nyei maengc, mv gunv mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, mbuo buangh zuqc ปัญหา nyei ziangh hoc yiem mbuo maengc, mbuo zungv, mbuo nyei maengc zungv oix zuqc maaih baengh orn, zuqc maaih njien-youh yiem mbuo maengc. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc jauv daaih nyauv taux mbuo nyei maengc, nyauv taux mbuo sienx fim. Peace is not the absence of problem. Peace is how we handle the problem oc. Maaih baengh orn yiem mbuo nyei hnyouv, maaih baengh orn mbuo nyei maengc oc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv, ปัญหา naaic mbuo zuqc buangh, dauh dauh mbuo zuqc buangh nyei. Mbuo dauh dauh buangh nyei yiem ปัญหา yiem mbuo nyei maengc naaiv. Mv gorngv mbuo maaih baengh orn naaic, mbuo zuqc maiv ปัญหา yiem mbuo maengc naaic, mv zeiz hnangv nor. Mbuo maaih haih maaih baengh orn yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo buangh zuqc ปัญหา naaiv, mangc gaax mbuo hnangv nor mbenc, mbuo hnangv nor liuc leiz norm ปัญหา oc, mbuo hnangv nor buangh norm ปัญหา, mbuo hnangv nor zipv norm ปัญหา, se haih zoux bun mbuo nyei hnyouv se haih maaih baengh orn. Mv dungx gorngv bun norm ปัญหา zuqc gunv jienv mbuo nyei maengc, gunv jienv mbuo, zoux bun mbuo ปัญหา naaiv nyauv taux mbuo, bun mbuo mv maaih njien-youh naaiv, mv zeiz hnangv nor oc. Mbuo maaih ปัญหา nyei mv baac weic zuqc Tin-Hungh ninh hingh jiex naaiv baamh gen, hingh jiex nzengc nyungc-nyungc mi'aqv oc. Liuz mbuo mv zuqc gamh nziex, mv zuqc maaih la'nyauv taux nyei mbuo nyei hnyouv. Mbuo buangh nyei, mbuo mun nyei oc, mbuo la'nyauv taux mbuo nyei oc, mbuo nzauh nyei naaiv, mv baac mv dungx bun haih benx taux ปัญหา yiem mbuo nyei maengc oc. It may be hard to have peace. Sometimes not hard, peace, sometimes not hard, but Jesus says that he have overcome the world oc. Hnangv nor mbuo gorngv naaiv, mbuo nyei hnyouv, mbuo buangh zuqc maaih camv nyungc jauv mbuo nzauh. Mbuo zoux gong nyei jauv, zinh nyaanh nyei jauv nzauh fai ni oc. Mbuo nzauh jienv mbuo zungv maiv maaih gong zoux fai ni, mbuo gong ndortv gong fai ni. Zoux nzauh jienv mbuo zungv maiv maaih dorngx yiem fai ni, maiv nyaanh cuotv biauv fai ni oc. Mv deix jauv daaih la'nyauv taux mbuo nyei hnyouv, mbuo zoux mbuo hnyouv maiv baengh orn, mbuo hnyouv maiv peace oc, mbuo maiv maaih peaceful heart oc. Mv baac Ziouv Yesu ninh hingh jiex nzengc mi'aqv. A'jang mbuo doqc wuov yiemc Ging-Sou aqv, ninh hingh jiex nzengc nyei. Ninh hiuv duqv gorngv mbuo zuqc buangh zuqc kouv naanc nyei naaiv baamh gen oc, mv baac ninh hingh jiex naaiv baamh gen mi'aqv, bun cing ninh hingh jiex nzengc nyungc mi'aqv. Gorngv mbuo maaih Ziouv Yesu daaih yiem jienv mbuo nyei maengc, gunv jienv mbuo, mbuo hingh jiex oc. So, how do we respond to the problem of life? The key is not just hearing the word of God, reading scripture, but the key is doing the word of God. Nyungc mbuo hnangv naaiv mbenc nyei ปัญหา yiem mbuo nyei maengc, la'nyauv jauv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buangh zuqc kouv naanc yiem mbuo maengc naaiv, mbuo hnangv naaiv mbenc, hnangv naaiv zipv mv deix jauv daaih oc, mbuo hnangv naaiv zoux duqv sung. The key oc, mbuo mangc taux naaiv, se gorngv mbuo kungx doqc liuz Ging-Sou fai mbuo haiz oc, haiz Ging-Sou liuz fai oc, haiz mienh gorngv Ging-Sou nyei gorngv fai haiz dauh mbuox liuz, kungx gorngv mbuo haiz hnangv mbuo zoux leiz-baaix liuz siangx mv zeiz oc. Mbuo doqc mbuo zuqc hiuv, mbuo zuqc ei jienv zoux nyungc. Mbuo zuqc ei Ging-Sou zoux, zuqc ei jienv Ziouv nyei eix zoux, zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac, Ziouv Yesu nyei waac ninh njaaux mbuo naaiv ei jienv zoux mingh. Hnangv nor mbuo sang haih zoux, mbuo zoux oc, mbuo haih hingh duqv jiex ปัญหา yiem mbuo nyei maengc. Hnangv gorngv mbuo daaih zoux leiz-baaix mbuo zueiz jienv ndau hnangv oc, mbuo mangc gaax mbuo zoux leiz-baaix naaiv, nduqc yietc mong hnangv oc, mbuo nyei hnyouv heuc heuc mingh ga'ndau mi'aqv, hnangv gu'nyuoz jauv mi'aqv. Zueiz jienv ndau mbuo zungv yietc mong hnangv, mbuo zorqv yietc norm ziangh hoc bun Tin-Hungh hnangv, mv baac mbuo zueiz jienv ndau zingh nyeic, mbuo zueiz jienv ndau mbuo mv haih concentrate oc, mbuo mv haih gengh ceng Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo naaic mbuo mv haiz Tin-Hungh nyei waac oc, mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac zoux, mbuo mv za'gengh daaih naaiv ceng Tin-Hungh, mv za'gengh daaih fu-sux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Fear in faith is failure oc. Fear is based on our belief. Faith is based on what we believe in, what we believe. Fear will paralyze us. We can't move. We can't do anything if we have fear control us. Mbuo gamh nziex nyei jauv naaic, Fai mbuo gamh nziex jauv nor mbuo zoux mv mingh aqv. Nduqc nyungc mbuo zoux mv mingh, mv gunv haaix nyungc baac mbuo fiev mbuo gamh nziex nor mbuo zoux mv mingh. Yiem mbuo nyei maengc, mbuo gamh nziex mbuo gunv jienv nor mbuo mv haih zoux, maiv doic gamh nziex mi'aqv oc. Mv baac mbuo gamh nziex naaic haaix nyungc? Gamh nziex naaic haaix nyungc jauv? Gamh nziex naaic mbuo mangc, mbuo mangc daaih mbuo gorngv, o, mbuo samx daaih, mbuo hnamv daaih, mbuo gaatv daaih nyei jauv oc. Mv maaih haaix nyungc ga'naaiv mueiz. Hnangv mbuo mangc nangx nyei gamh nziex ni, janx zoux jienv daaih nangx gorngv oc, zoux jienv daaih nangx mbuo zueiz jienv ndau TV mangc TV hnangv baac mbuo zungv gamh nziex gorngv oc, naaiv se mbuo ganh believe, mbuo ganh buatc nyei jauv hnangv oc, mbuo ganh hnamv daaih nyei jauv haeqv zuqc mbuo ganh hnangv, la'nyauv taux mbuo hnangv. Za'gengh mbuo mangc jienv maaih haaix nyungc, yiem jienv nyei TV naaic haaix nor haaix maaih janx-daic haaix nor haeqv taux mbuo, maiv haeqv taux mbuo oc. Naaiv mbuo ganh believe, mbuo ganh sienx daaih nyei jauv, mbuo ganh hnamv daaih nyei jauv hnangv oc, mbuo ganh gaatv daaih nyei jauv hnangv. Maaih deix nor mbuo ganh mingh maaih haaix nyungc, mbuo ganh mingh maaiz bieqc ninh mbuo nyei corn maze wuov oc, Halloween nyei ziangh hoc wuov, ninh mbuo zuangx jienv gu'maeqc camv nyei oc, gu'maeqc ndeic wuov, ninh mbuo zoux daaih yietc diuh mingh mbuo zorqv ninh ga'naaiv, zorqv ga'naaiv an jienv janx-daic, mbuo zorqv hnyouv zoux haeqv mbuo gamh nziex hnyouv, weic zuqc mbuo hnyouv mbuo gamh nziex, mbuo believe mingh oc. Believe deix ga'naaiv, ga'naaiv jaav naaic zungv gorngv benx janx-daic daaih haih haeqv mbuo, haih zoux hnyouv bun mbuo. We believe that so oc, we believe that so it create fear in us oc. Gorngv mbuo sienx naaic ninh zoux mbuo bun mbuo gamh nziex mingh maah. Mv baac mbuo nyei sienx fim naaic dongh mbuo buatc, mbuo sienx, mbuo hiuv duqv nyei oc. Faith is based on what we believe. Hnangv zanc mbuo sienx Yesu naaiv, naaiv se mbuo nyei sienx fim oc. Mbuo sienx fim mbuo sienx ninh, za'gengh maaih Ziouv nyei mbuo sienx ninh oc. Hnangv gorngv mbuo bun gamh nziex nyei jauv gunv mbuo nyei maengc, gunv mbuo nyei sienx fim oc, gunv mbuo nyei lingh wuonh aqv, ninh zoux bun mbuo mbai mi'aqv, zoux bun mbuo mau mi'aqv. Mbuo mv haih zoux haaix nyungc, mbuo mv haih zoux haaix nyungc, mbuo gamh zoux haaix nyungc gamh nziex oc. Maiv gamh nziex mv oix cau mbuo za'mbienc mi'aqv ndaangc oc. Mbuo maiv doic aqv. Mbuo qiemx zuqc go mingh ganh norm mungv fai ni, mbuo qiemx zuqc zoux haaix nyungc fai ni oc, mbuo maiv doic mingh aqv. Mbuo zoux jienv norm gong deix baav, mbuo zoux jienv norm gong longx nyei, janx-ziouv mv yaauc fai ni oc, mbuo zoux jienv oc. Mbuo maiv doic cuotv norm gong. Cuotv norm gong mbuo gamh nziex mingh lorz deix norm gong mv duqv ga'yaauc oc. Mv gunv hnangv nor, mbuo nyei gong-ziouv ndongc haaix nyei mv benx, mbuo nyei gong ndongc haaix nyei kouv, mv baac mbuo maiv doic take norm step out mingh lorz deix norm gong zoux oc. Mbuo gamh nziex nor mbuo mv haih zoux haaix nyungc oc. Hnangv mbuo mangc oc, hnangv mbuo hiuv duqv mbuo mangc TV fai mbuo mangc naang, mbuo mangc oc, mbuo buatc TV nor, mbuo buatc nauz oc. Naang lorz nauz nyanc, okay, naang lorz nauz nyanc. Yie gorngv naaiv the rat and the snake nor oc. Mbuo gorngv ih muonz mbuo, ih hnoi mbuo dauh gorngv naang-setv nor yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo naang-setv, okay, nauz naaic mangc gaax tiux siemv siemv aqv oc. Naang hnangv zuqc mv zaaic ninh. Mbuo yaac zuqc mv zaaic nauz. Gorngv naang ninh sau lui lui mingh, mbuo zuqc mv zaaic naang mborqv nyei oc. Mv baac mbuo mangc gaax dauh nauz, nauz naaic mv gunv ninh tiux haaix siemv oc, bieqc kuotv faaux ndiangx mv duqv nzengc oc. Mv baac mangc gaax ninh yie buatc yietc dauh naang nor, ninh zueiz jienv ndau gamh nziex gorn m'zing daaih daic wuov, mangc jienv ndau haaix jangx nyanc, nyanc ndie-biouv fai haaix nor, naaiv zueiz jienv mv haih doqc, mv haih mingh haaix nor, mv haih zoux haaix nyungc oc. Naang daaih fengx jienv ninh norm dueiv saeqv saeqv nyei daaih hnangv daaih taux haaix nyungc, naang mongc mv baengx hlo nyei mingh ngaatc ninh nyanc mi'aqv oc, daic mi'aqv. Mbuo nyei maengc fih hnangv nyei. Mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc problem, buangh zuqc la'nyauv jauv yiem mbuo nyei maengc oc. Buangh zuqc la'nyauv jauv yiem mbuo nyei maengc, buangh zuqc nzauh jauv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc buangh zuqc mv dauh naang-setv yiem mbuo jauv-mbu'ndongx aqv. Mbuo buangh zuqc ninh mbuo gamh nziex hnyouv, mbuo muangx mv dauh naang fengx ninh norm dueiv saeqv saeqv nyei muangx ninh hmuangx mbuo nqorngv mbuo longx nzengc, mbuo zuqc mv gamh, mbuo zuqc gamh nziex oc. Zueiz jienv ndau mv oix mingh haaix ndau, mv oix zoux haaix nyungc, mbuo daaih maiv doic zoux haaix nyungc, mbuo mv haih move forward mbuo nyei maengc oc. Muangx ninh za'naaic nyauv mbuo maengc, muangx norm problem za'naaic nyauv mbuo maengc, bun ninh nyanc, bun ninh gunv taux mbuo nyei hnangv oc, bun ninh gunv taux mbuo hnangv. Hnangv nor mbuo maiv dungx bun ninh gunv taux mbuo, mbuo buatc nyei mbuo zuqc mbenc, mbuo zuqc simv oc, mbuo zuqc mangc gaax hnangv nor. Paralysis is what the devil wants to happen to us. It will keep us from being a doer of the word. Dongh naaiv mbuo mau mbuo mbai mingh naaiv, mbuo gamh nziex naaiv, Saadaan oc, Saadaan, mv dauh mienh naaiv, ninh oix bun mbuo hnangv nor jiex weic zuqc mbuo zoux mv cuotv hnyouv. Mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac zoux mingh, mbuo mv ei Ging-Sou nyei waac zoux mingh, mbuo mv ei mbuo horpc zuqc mbuo hiuv Tin-Hungh Singx Lingh mbuox mbuo hnyouv gorngv mbuo zuqc zoux, mbuo mv zoux oc. Norm dorngx naaiv gengh Saadaan nyei banh zeic oc. Saadaan oix jiex norm dorngx mbuo gamh nziex naaiv, mbuo mau naaiv oc, mbuo mv doic zoux nyei naaiv. Ninh mv oix bun mbuo naaiv dongh norm dorngx naaiv yiem mbuo nyei maengc naaiv. Saadaan mbuo yie buangh zuqc norm dorngx naaiv, mbuo hiuv duqv gorngv Saadaan ninh a'hneiv jiex mbuo nyei maengc. Mbuo maiv dungx bun Saadaan a'hneiv. Mbuo mv gunv mbuo buangh zuqc hnyouv ndongc haaix gamh nziex, naang ndongc haaix, haaix ปัญหา ndongc haaix yiem mbuo nza'hmien oc, mbuo maiv dungx bun ninh hmuangx mbuo m'nqorngv. Mbuo cau jienv mbuo za'ndiec, mbuo kaux jienv mbuo Ziouv Yesu mingh oc, ninh tengx mbuo hingh jiex nza'nyungc, weic zuqc ninh hingh jiex baamh gen nyei nyungc nyei jauv mi'aqv oc. God has given us tool to fight fear. Tin-Hungh ninh bun ziangx nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei. Ninh bun ziangx ninh Dorn, ninh bun ziangx ninh nziaamv mbuo, ninh bun ziangx ninh en ninh hnamv mbuo, bun mbuo mbenc ziangx mbuo qiemx zuqc nyungc-nyungc oc, bun mbuo haih hingh duqv jiex nzengc oc. Yiem Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'1 zaang da'7 yiemc ninh mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh ceix bun mbuo se maiv zeiz gamh nziex nyei hnyouv. Naaiv joux waac haih gorngv, naaiv joux waac haih gorngv zuqc Singx Lingh fai gorngv zuqc mienh nyei hnyouv. Ninh bun mbuo nyei hnyouv maaih qaqv, bun mbuo hnamv mienh yaac haih gunv duqv ganh oc. Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv oc, bun Singx Lingh mbuo oc. God has given us the power of the Holy Spirit oc. Tin-Hungh bun Singx Lingh mbuo gunv jienv mbuo, Tin-Hungh Singx Lingh nyei qaqv caux mbuo yiem, bun mbuo hingh jiex nzengc nyungc, bun mbuo haih gunv duqv ganh oc, bun mbuo haih hnamv mienh oc, bun mbuo haih gunv duqv ganh. For God didn't give us a spirit of fear, but of power and self-control oc. Mangc gaax doqc naaiv ga'bieqc hnyouv deix oc, yie naaiv. So hnangv naaiv nor Tin-Hungh ninh mbuo buangh zuqc nyei gamh nziex nyei jauv, buangh zuqc kouv ga'naanh nyei jauv nyei mbuo nyei maengc hnangv jangx mbuo doqc ndaangc nor, ninh mv zeiz mv deix jauv naaiv, ninh mv zeiz bun mbuo maengc mbuo zuqc buangh zuqc mv deix jauv. Mbuo nyei maengc mbuo benx ninh mienh, ninh mv oix bun mbuo buangh zuqc ga'naanh nyei jauv, nzauh nyei jauv nyei mbuo maengc. Mv baac ninh bun mbuo maaih qaqv maaih njien-youh jauv nyei mbuo nyei maengc oc. Bun mbuo nyei maengc, bun mbuo lamh kamx, lamh hnamv, lamh kaux dorngx yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc oc, weic zuqc ninh benx mbuo Ziouv, weic zuqc ninh hnamv mbuo. Hnangv nor mbuo duqv zipv norm power daaih, we must receive them and use them. Mbuo duqv zipv deix tiuv daaih, duqv zipv deix zingh nyeic daaih, mbuo zuqc hnangv nor zoux oc. We to witness, to overcome Satan, to dance in praises oc. Mbuo duqv zipv deix zingh nyeic daaih, mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei qaqv daaih, Singx Lingh nyei qaqv caux mbuo yiem daaih oc. Mbuo zuqc zoux nyungc, mbuo zuqc zoux Tin-Hungh nyei singx-ginx, mbuo zuqc zoux Tin-Hungh nyei njang, mbuo zuqc Tin-Hungh nyei njaaux, nzaaux yiem naaiv baamh gen oc, tengx mbuo mienh oc, tengx mbuo dauh dauh mbuo jiu-baang mienh qiemx zuqc nyei, fai baamh mienh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei nziaamv aqv, Tin-Hungh nyei hnamv nyei yiem maengc, bun mbuo mv deix Singx Lingh nyei qaqv caux mbuo yiem, mbuo haih hingh jiex Saadaan, haih hingh jiex Saadaan nyei banh zeic daaih hoic taux mbuo oc. Mbuo bun mbuo haih nor, mbuo duqv zipv ninh nyei qaqv, ninh Singx Lingh caux mbuo yiem, mbuo haih oc, haih souv jiez sin daaih mbuo nyei hnyouv maaih njien-youh hnyouv daaih, zung jienv mbuo buoz ceng mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, baaux nzung ceng mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo haih ceng ninh nor, naaiv ziangh hoc yiem mbuo nyei hnyouv oc. Bun mbuo buangh zuqc kouv haic, mun haic nyei ziangh hoc fai mangc mv buatc fai hmuangx gau mbungh gauh famv longh nzengc fai ziangh hoc, mbuo nyei hnyouv yaac haih ceng ninh oc. Ninh bun norm qaqv bun mbuo naaiv, bun mbuo haih hingh jiex, haih mborqv mbai, haih paanx duqv jiex gamh nziex nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Haih zunc cuotv gamh nziex nyei jauv yiem mbuo maengc, haih zunc cuotv gamh nziex nyei jauv gunv taux mbuo nyei maengc, gunv taux mbuo sienx fim naaiv. Mv norm qaqv Tin-Hungh bun mbuo norm qaqv naaiv Singx Lingh naaiv, bun mbuo haih, haih zunc cuotv gamh nziex nyei jauv yiem mbuo maengc nzengc. When we spend time with God, when we love God with all our heart and mind and strength, we don't have time to worry about our problem. Se gorngv mbuo zanc-zanc mbuo zimh lorz jienv mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh hnamv yiem mbuo nyei maengc, mbuo zanc-zanc jiu tong caux mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc, mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo cong-mengh, longc nzengc mbuo qaqv, longc nzengc mbuo ziangh hoc. Mbuo maaih nyei bieqc mbuo ceng ninh, mbuo maaih nyei buoz mbuo sung jienv, mbuo sung jienv ceng ninh, mbuo maaih sin-mborqc mbuo gueic jienv nzengc hmien aac, nduqc nyungc ปัญหา nyei mbuo nyei maengc naaiv, mv giux taux, mv haih gunv taux mbuo nyei hnyouv, mv haih taux la'nyauv taux mbuo nyei hnyouv, weic zuqc hnyouv, weic zuqc mbuo mv maaih ziangh hoc, mv maaih ziangh hoc daaih, mbuo nyei nqorngv-famv yaac mv yiem naaic ปัญหา, mbuo mv maaih ziangh hoc daaih gamh nziex taux mv deix jauv ปัญหา nyei mbuo maengc oc. Mbuo mv maaih ziangh hoc, mbuo mv guangc ziangh hoc naaic aqv, weic zuqc mbuo zanc-zanc hnamv mbuo Zaangc Diex hnangv, mbuo nqorngv-famv yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu mv bung hnangv. Hnangv nor mv gunv ปัญหา nyungc-nyungc daaih, problem da'haaix nyei camv baac, mbuo da'haaix zoux bun la'nyauv mbuo nyei maengc mv baac oc, mbuo mv maaih time oc, we don't have time to worry about those problems because we focus oc, mbuo nyei focus yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aqv. Some come to church but have no understanding of the Word of God oc. Maaih deix mbuo daaih naaiv jiu-baang, mbuo daaih sienx Yesu mienh, mbuo norm-norm leiz-baaix mienh zoux leiz-baaix, mienh ceng Tin-Hungh mv baac mbuo za'gengh mv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc hnyouv, weic zuqc mbuo zueiz jienv ndau oc, mbuo zueiz jienv ndau yiem naaiv mv baac mbuo haiz mienh gorngv oc, haiz mienh mbuox nyei mv baac cuotv mv bung norm fai mbuo mv zipv yiem mbuo nyei hnyouv, mv yiem taux mbuo za'gengh mv bieqc hnyouv taux, mbuo mv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo maengc cingx hnangv nor, mbuo mv longc Tin-Hungh oc, mbuo mv longc nyei eix, mbuo mv ziangh oc, mbuo mv longc daaih mbuo yiem mbuo nyei maengc, liuz mbuo mv gunv taux, se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh oc nyei waac yiem mbuo maengc. Some have understand but did not do well for a while but become offended oc. Maaih deix ninh mbuo bieqc hnyouv ninh mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac oc, mv deix naaiv hnangv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong mv deix naaiv fai oc, daaih jiu-baang mv deix naaiv oc, zoux leiz-baaix mv deix naaiv. Maaih deix Tin-Hungh bun jienv zingh nyeic mbuo, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun zingh nyeic mbuo nyei. Mv baac mbuo daaih zoux leiz-baaix, mbuo daaih zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo caux doic mv bieqc hnyouv nyei doic fai oc, maaih mienh gorngv daaih nyei jauv mv bieqc hnyouv fai oc, liuz weic zuqc mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei, gunv jienv mbuo nyei hnyouv mingh, gunv jienv mbuo nyei sienx fim mingh liuz, maaih camv nzunc baav mienh gorngv waac daaih, mbuo mv bieqc hnyouv oc, mbuo mv bieqc hnyouv nor mbuo ganh huotv da'nqaang mi'aqv, mbuo mv zoux Tin-Hungh nyei gong mi'aqv. Zoux nor, zoux daaih ndortv bun mbuo ganh hnangv, mbuo ganh mv duqv fu-sux Tin-Hungh, mbuo ganh mv duqv ceng Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc hnangv oc. Mbuo mv maaih dauh ndortv, mbuo ganh ndortv, mbuo ganh bungx mbuo ganh ndortv hnangv oc. Tin-Hungh yiem jienv wuov, Tin-Hungh oc, mbuo mv ceng hnangv. Maaih aqc yiem mbuo biauv oc, maaih gamh nziex jauv yiem mbuo nyei maengc oc. Da'hnangv dauh naang naaiv ninh fengx nyei oc, mbuo ปัญหา da'hnangv nor. Dorh naang daaih fenx nyei ninh zueiz saeng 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 naaiv, soux la'nyauv zauv huangx jienv mbuo m'nqorngv mbong nzengc, nyauv gorngv mbuo duqv jiex gamh nziex nzengc, maaih nzunc jauv camv nyungc haic. Mbuo nyei maengc mbuo gorngv forget it oc, se bitc aqv, mbuo bungx guangc aqv oc. Mbuo weic zuqc hnyouv mbuo bun naang huangx mbuo m'nqorngv, mbuo bun dauh ga'naaiv oc, mv dauh naang daic naaiv zoux la'nyauv taux mbuo nyei maengc mingh. Liuz bun mbuo nyei, mbuo mv maaih noic mingh oc, mbuo mv maaih qaqv mingh, mbuo Tin-Hungh nyei hnamv leih mbuo nyei hnyouv go mingh. Liuz mbuo sangh oc qiex jiez siepv, fai mbuo mv maaih noic oc, mbuo mv haih guangc liuz, mbuo leih Tin-Hungh mingh, mbuo mv oix zoux ninh gong oc. Some, maaih deix, some produced fruit for a while but became unfruitful oc. Why? Because they backslide oc. Maaih deix ninh mbuo zoux jienv oc, ninh mbuo zoux jienv gong longx nyei, maaih fuqv, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, ninh mbuo haih zoux duqv camv nyungc longx nyei oc. Mv baac zoux zoux ninh biouv mv gitv, mv gitv jienv mingh, weic zuqc ninh mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac zoux jienv mingh, ninh mbuo lueic jienv mingh oc. Ninh mbuo bun baamh gen nyei jauv gunv taux ninh mbuo nyei hnyouv oc. Ninh mbuo bun baamh gen ninh mbuo nyei eix gunv taux ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo gunv la'kuqv Tin-Hungh nyei eix yiem ninh mbuo nyei maengc mi'aqv. Ninh mbuo zoux jienv mingh, zoux jienv jorm jienv jorm mingh, kuv jangv ninh gorngv zoux, ninh mbuo zoux nyungc-nyungc ninh mbuo zoux weic Tin-Hungh. Ninh mbuo zoux nyungc-nyungc ninh mbuo zoux weic jiu-baang. Ninh mbuo zoux nyungc-nyungc ninh mbuo zoux weic ninh mbuo baaix Tin-Hungh. Mv baac zoux gorn ninh mbuo la'kuqv mingh. Mienh gorngv daaih hnyouv nor, o, nyei nor yie norm position naaiv yie zoux hnyouv mbuo zuqc respect yie, yie zoux hlo fai hnangv nor oc. Gorngv daaih hnangv nor zoux daaih jauv, hnangv nor deix gorngv naaiv cuotv naaiv cuotv wuov zoux mbuo, zoux bun mbuo ganh hnyouv lunc, zoux mbuo ganh hnyouv maiv qaqv oc. Mv deix jauv mbuo ganh gorngv mbuo zoux, mbuo zoux daaih mbuo ganh maiv lamh kaux dorngx. Cuotv liuz gorngv mbuo ganh maiv lamh kaux dorngx naaiv, mbuo fu'jueiv maiv lamh kaux dorngx, mbuo muoz-doic maiv lamh kaux dorngx, mbuo domh mienh maiv lamh kaux dorngx, mbuo guaav fun maiv lamh kaux dorngx aqv. Mbuo zoux nyei jauv naaiv hnangv nor naaiv, ninh mbuo hnangv maiv lamh mangc, maiv lamh kaux. Mbuo daaih jiu-baang fai mbuo zoux jiu-baang nyei gong, mv gunv hnangv nor mbuo zoux jienv, hnangv gorngv mbuo mingh douc waac gorngv yaac jauv bun mbuo nyei domh mienh haiz fai mbuo nyei fu'jueiv haiz fai mbuo muoz-doic haiz, gorngv mbuo jiu-baang mienh o mv yaauc aqv, haaix dauh dauh mv yaauc aqv nor, norm jiu-baang naaic mv yaauc aqv nor, mbuo nyei fu'jueiv bieqc hnyouv hnyouv. Mbuo fu'jueiv daaih maiv lamh kaux dorngx aqv. Ninh mbuo mingh zoux leiz-baaix zuqc hnyouv. Mv gunv norm leiz-baaix dorngh fai zinh leiz-baaix naaic mingh zuqc hnyouv. Daaih mienh mingh taux naaic, mingh zueiz jienv ndau naaic, ninh mbuo cuotv ga'nyiec daaih zoux ga'nyungc jauv mienh mv zeiz, ninh mbuo mv oix, ninh mbuo daaih mv mingh aqv. Mv zeiz oc. Naaiv zoux mbuo ganh, zoux mbuo ganh nyei hmuangv-doic, mv wuonv, zoux mbuo ganh doic, mv maaih peace before, mv maaih baengh orn, maiv njien-youh yiem mbuo hmuangv-doic hnangv. Gorngv mbuo zoux deix jauv mbuo ganh zoux mbuo ganh, mbuo nyei hmuangv-doic naaiv, mbuo ganh nyei maengc maiv lamh kaux hnangv. Mbuo oc, when we take control of our fears, the word of God will become our rock oc. Hnangv nor mbuo zuqc gunv jienv, mbuo zuqc hingh jiex oc, mbuo zuqc take control. Zeiz hnamv cuotv joux take control naaiv, mbuo zuqc hingh jiex gunv jienv mbuo nyei maengc oc. Gunv jienv, mbuo zuqc gunv jienv oc. Mbuo zuqc gunv mbuo nyei gamh nziex nyei jauv. Mv dungx bun gamh nziex nyei jauv daaih gunv mbuo nyei maengc oc. Hnangv gorngv mbuo gunv jienv gamh nziex nyei jauv nor, mbuo maaih hnyouv, mbuo maaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc. Ziouv Yesu gunv jienv mbuo. Mbuo maaih Ziouv Yesu zoux mbuo nyei wuonv nyei gorn-ndoqv oc, zoux mbuo nyei gorn-ndoqv oc, zoux mbuo nyei qaqv oc. Hnangv naaiv nor mbuo mv zuqc gamh nziex hnyouv aqv, mbuo duqv Ziouv Yesu daaih mi'aqv oc. Laengz zingh oc, hnangv nor mbuo nyei maengc nor series mbuo gorngv, I mean, next week aengx borqv jienv naaiv series mingh, couple series nyei oc, the rattlesnake of our life oc. Mv dauh nangh saetv, mv dauh nangh daic yiem mbuo nyei nza'hmien, yiem mbuo maengc naaiv, mbuo buangh zuqc kouv naanc yiem mbuo baamh gen oc. Mbuo buangh zuqc maaih ปัญหา yiem baamh gen oc. Mbuo mv dungx gamh nziex, mbuo mv dungx mau, weic zuqc Tin-Hungh ninh bun Singx Lingh mbuo oc, caux mbuo yiem, qaqv henv haic nyei qaqv oc, caux mbuo yiem, weic zuqc hnyouv, weic zuqc ninh hingh jiex nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen nyei mi'aqv. Mv maaih haaix nyungc naaiv baamh gen nyei jauv haih nyauv taux mbuo. Mv gunv mbuo buangh zuqc nyei ziangh, buangh zuqc mbuo kouv ziangh hoc, buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, buangh zuqc kouv ziangh hoc, buangh zuqc mbuo nyei maengc, mbuo nyei hmuangv-doic nyei maengc maiv lamh kaux ziangh hoc oc, buangh zuqc mbuo gengh mun nyei ziangh hoc, mbuo maiv dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh oc. Yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc kaux ninh norm ziangh hoc, mbuo zuqc muangx ninh waac norm ziangh hoc, mbuo zuqc ei jienv ninh eix zoux norm ziangh hoc. Mbuo mv zuqc gorngv daaih taux naaiv haiz mienh gorngv fai mbuo ganh doqc liuz Ging-Sou haiz, o, Tin-Hungh hnangv gorngv nyei ziangx mi'aqv oc. Maaih deix mienh gorngv waac daaih orn jienv mbuo nyei hnyouv, mv baac tengx mbuo haih hingh jiex camv nyungc jauv aqv. Mv baac mbuo kungx haih, kungx haih zipv daaih nor, tipv ziex nor, tipv nor mbuo mv mingh zoux naaic, mbuo hnangv duqv oc. Mbuo duqv qaqv, mbuo yietv jorm daaih hnangv oc. Mv baac mbuo zuqc ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo muangx liuz mbuo haiz, mbuo doqc jienv, mbuo geh jienv, mv zuqc gamh nziex. We take chance oc. Chance, mbuo gorngv mbuo zuqc take chance oc.